Le nganga whiwhia toi whaatalo whaatue tātou telefone pa i o lo tātou te nuu manau mai moa e le isi whaupoponga nei nisi o mea lo te tupu lo tātou te nuu i Sāmoa. Wa tau nuu ma te tala lo tātou te nuu e le whionga le tamai tai pale mi o le malo tausi le tasi o whasoaswan tele le malo seine le whainga pa anga le wafa malo ma Sāmoa. Tau wala mai le mtanga wenga o whaatu angam whainga whaiva le te nuu. Mai o le whasoaswan e au fiele lima masini wa pato po excavators o lo palau mona me whainga wenga 5 loli pa wono 5 loli pa o se fulu. Ato ai ma me whainga wenga mo o mi e le wha ensinia mo le tausia ma le wha le leo nei masini. Mai o le tau nuu o le whasoaswan ma le malo seina. Wa te tala alua ia nei lo masitasi o polo kete whaunga ai nei masini nei e una ia ele atina e no whaatu anga ile atu nuu. Mo le au whai whaatu anga ma le au whai lafu manu. O le whanga solongo fo whanga le mtanga wengan whai lua le tamai tai pāre mia le talaina o le neipolo keti. O le a whaatu ina i ma se whale insinia fōu. Mai o le a whaatu peina lo tātou mā loe teu maluina ia masini. Ai meiso le ngā lurue wha leia mo mia mo le saonga le mua le umi o na le leio ia masini e wha o ngā ina. E tusai malmalienga wa mai a sainia le wā wha mā loe lua e lalo o le neipolo ke tita ua. Sau no le whionga le minister tausi o mtanga luenga le whionga New Ava eti malolo o lo ngā lulue le ofinga luenga ta pena ta iala e wha ngā yui e le neipolo keti. Pe wha fea o na whaatino. Wa e tasia fo ina vaenga pitusili o na ele whaingo fia mtanga luenga. O le tuu ina atu i tua masini whaatino e mana o mia fo le tupe. O le maintenance o mia wha pena. La ta fata o toi nei el tato mtanga luenga fuafuanga. Uma lewa te Tala. O le vai aso atoa lewa tau nu mai le team mai saina e faile training. Ia ma fa matalo na fa ngalu el tato. E uma le taimina wa ta auto foi tato por kalamel tato mtanga luenga. Ia e tu ina atoa ia tato masini e tu po le ale faina. O le fo le fatino ngai fai ai. Ina ia mafai ona tau nu wai le mitile. Wa wha mautu mai fo ele foa i le malo saina, le awina mai e lea o ana insinia to ono e malanga mai lava i saina mo le tolu masina, e wha tino ia o onga mo le au whainga luenga pe ona ta ua le whionga le minister, mo le ngā whatauli maina o tātou tangata sa mo malimatanga luenga o ia masene ta ua. Sau no fōi te mai tai pāre mia tausi, o le iwa sa fulma le fitu o ainga lea tunu, o lo whaalangono ngātu le whaatu anga mana ngātai whale mora soi fō manuia e so uma, ma ua tā ua te leile nei fōa i ala malo saina, e whaawhaingo fie i o tātu tangata le ngalue ino whaatu anga, o na ua ese fōi le nei vai tau o whaalangolango tātu tangata, e ne me whainga luenga whaawhaingo fie mwhao so fia atili ai, le ngalue ino o tātu mau ele, o lo wahoa matu fua, mai o le telefoi o aingo le tātu o tenu, wau sange ma ua malanga le to tele e tunu i fafo, ai mei se ngā ruenga whawai teimi. Wa o wha ngā solonga o mori mau le whaamasinunga o lo wha ngā solo nei le mata upu, o lo sa ili e pe lava le na mali wai le atele i atu au maltino, e le sa avea mawhai pula le pāre mene o lo tau la i nei eitua inga ane tamai a Samuelu o i e tonu le na mali wai le atele i atu au. Na visilingia el tamai ta ilo ia lo tu lai mo Samuelu le fionga le ala le pule rimoni a iafi, e lana ta avale Land Cruiser le o lo ta ue Samuelu, a na tali le ala le pule, o lana ta avale le tu ainga o le Land Cruiser la nuliuli, na whaata ue le company of Progressive Insurance, e le tausanga duafe se fulmaliva, e na wa umonte whaia mena leanga ina wala vea se tasi o nā tali. Mai talu maile nā te mea o maile so, e leito ia i lava sana ta avale o leitu ainga le Land Cruiser. Na whai lo fo i le ala le pule le whaamasinunga, e lei foi se Samuelu no o atu lo na whale le tausanga lua whelua se fulmal tasi. Pau le teimi no o atu waile tangata e fisili ngia o i ele mata upu lea, o le masino uni le tausanga lua whelua se fulmal tolu. Ai o leo o atu le tangata pe o na ua whaato ai loa muli muli le tamai a Samuelu, e nā te le iloa ina lea teimi lea tangata ma le masani e foi a toa malo na ingoa. Sau no le ala le pule le whaamasinunga, pau le vaenga na whaeloa atu e lea tangata, e fia tala noa atu e whaatatau le mata opo o le maliwa le atele i atu au. E na ia tulia i fafo ma ia whaasa ai na ona toi o atu lon fale.
Peitai ina uangi ngal whaatala noa ngal tamaya Samuelu lunga o upeng ta whailangi, na ia toi mana tua ili tangata lena o atulo na whale ile tausanga lua whelua sa fulmal tolu. Na mori mau fo i le ala le pule le whaamasinonga, ele ai mase vaya ngā tupe na ia tuwina ile tangata o Samuelu, e pe o na ia ta wea na mori mau. Mai oni mori mau pepelo ma se wea whaai loa, e whaalanga ina ma whaia ine tua inga e whaasanga ia te ia. Na te ena fo ele ala le pule lana mori mau, e tua inga na whaia le tamaya Samuelu, na iei ni whauwhaunga e whaa oli maliu i a whionga i ministai ala auli ma olo a whawhiti vai, a whionga i ministai e to lua, a lo malamalama le leilo lātou o langa na tutupu ma olo whaatasiane, mai mawhanwhana fōila lātou maaftanga, e uif e la whalafo inga whaal polkiki, ai le ma whaiei o na i whaatino i a whainga watua i ai o i e Samuelu. Mai na whailo fo i le ala le whaamasinonga, e le eisa na la au malosi, mai na te le umia fo i ni la au malosi e le whatangai ne le atunu. Na tui whesili le tamaita ilo ia Samuelu maltinaya si vai, le fionga le ala le pule i lana ta avale Land Cruiser lanu se livolo ta ua. Ai na tali le ala le pule, e le eisa na ta avale Land Cruiser lanu se liva. Mai na wha iloa atua i le tamaita ilo ia, o lo pepelo le ala le pule i luma o le whaamasinonga. E tele vaenga o lo o tutupu mai o lo a nga i el silisila le atunu o matuli mata ia, ai ole te milawa i tasi o lo whaatupula ia i lava le whainu mera o tangata o le atunu o wha mao nia wa a fia i siama o le dengue fever po le fever o pōna iwi. O wha mau maunga na tamai al soi fua malolo ina no wata pā, wa silia ma le tolu se lau le au whai o le atunu wa a fia. O le whainu mera tolu se lau i vasifu ma le fito le atunu wa a fia le siama, na whamawina mai le masino Januari o mai le so. Mai tu tonu o le vaiaso ua mawae, na whamawina i le lata atu le toa se lau o tangato le tunu na fia. O le vaitu sanga o le lua se fulu a nga i lalo, o lo lifa i el to telo i lato o lo a fia. Mai o le val se fulu pasene fo i o tangata ua pisia, e mai i le motu o polo, o le 5% o le foi numera o le tupa o lii, ai 5% o le tupa o tamai tai. O nisi o tala mai Sāmoa mo le ne yaso, whamanuia le tue fofuanga umo le awhenga iei mo si o tātou tinu, whasoifoia.